Хәйерле көн, хөрмәтле укытучылар, укытучылар, тәрбиячеләр. Республика кимәлендә үткәрелгән яшь сәсәндәр конкурсы булды. Һәрбер районда, һәрбер мәктәбендә Акмулланың иҗатына арналган яшь сәсәндәр үзләренең чыгышларын әзерләнделәр. Был конкурс тәүдә район нигезендә, аннан зонала үтте һәм 11 декабрьдә республика кимәлендә 12 яшь сәсәндә һайлап конкурс үткәрдек һәм җиңүчесе 12 декабрьдә билгеле булды. Ул Учалы кызы Нурания Вәлиева дигән 11 класс укучысы җиңеп чыкты. Буннан тыш Мәгариф министрлыгы тарафыннан иншалар йыйып алдык. Аларның конкурсы тиздән торып билгеле булачак. Ысынлап та балалар, Миякә укытучылары, Миякә җирлеге кешеләре, һеҙ бәхетле кешеләр. Чөнки менә әле бүген атап үттеләр бит инде, һеҙҙең райондан, һеҙҙең ауылдан бик күп көслө шәхесләр сыҡҡандар. Һәм һеҙҙең районыгыҙҙа Акмулланың тыуыуы һәм йыл да йылда ошолай байрамдарын үткәреүе ул бик ҙур шатлыҡ, бик ҙур тәрбиәүи эшкә эйә. Сөнки менә ошонда ултырған балалар тыңлап утырып, күреп утырып, алар үҙенең киләсәгенә пландар төҙөп утыралар. Балаларҙы уҡытыу, тәрбиәләү буйынса Миякә районы, әйтеп үтер инем инде, республикабыҙҙың иң алдынғы райондарҙың береһе. Был районда эш бик матур ойошторолған, уҡытыу ҙа, тәрбиәләү ҙә. Барығыҙға мәғлүм булыуынса, былтырғы йыл һеҙҙең ошо матур тәбиғәтегеҙҙең ҡосағында беҙ Урал батыр эпосын үткәрҙек. Һәм быны үткәреү өсөн һеҙҙең уңайлыҡтар тулыһынса булдырылған. Беҙҙең хөкүмәтебеҙ, президентыбыҙ мәғарифты үҫтереү өсөн, йәш быуынды тәрбиәләү өсөн бар мөмкинселектәр тыуҙыра. Ысынлап та, йылдан йыл уҡытыу шарттары, яңы мәктәптәр асыла, яңынан-яңы кабинеттар ҡайтарыла, автобустар алдығыҙ. Ни булһа ла, бөтәһе лә хөкүмәт яғынан эшләнелә. Беҙҙең уҡытыусыларҙың һәм тәрбиәселәрҙең бурысыбыҙ матур итеп уҡытырға, ә уҡыусыларҙың тырышып уҡырға. Ысын күңелдән мәғариф министрлыгы исеменән һеҙҙе ҡотлайым. Уҡыуҙарығыҙ уң булһын, эштәрегеҙ уң булһын. Байрам менән!